tere , armsad Puuduta mind saate vaatajad . tere , Sirje ! ärge pange tähele , meil on omad rituaalid . ma ei ole näinud seda inimest 3 kuud . ja , me ei ole tõesti kaua näinud . tere tulemast tagasi . ei , tegelikult isegi juba 4 kuud . jah , kuu pealt . Vau , ja . juhhei . aga tere , Sirje . tere , Siret ja Janno Seeder . Et ma nüüd Sirje ei ütle jälle . ja aasta on teiegagi kohtumisest möödas . Läheb kiirelt . ja me oleme nagu praktiliselt iga aasta teinud seda värki . nüüd on juba saanud traditsiooniks , jah , seda võib juba nii nimetada . ja põhjuseks on ainult üks asi . ja , et Hiina horoskoobis ka vahetub aasta . just , ja tulekul on nüüd 10. veebruar , eks ole , aasta vahetub ja tulekul on siis draakoni aasta . Võimas draakon . ja selja taha jäi nagu , kas ma sain aru , kas sinine või metalljänes ? Vesijänes ehk . Vesijänes hoopis . selge . teeme väikese kokkuvõtte ka sellest jänese aastast , sellepärast et te olite eelmine kord siin ja ennustasite meile jänese aastat ette . ja kuidagi tundus , mina vist tegin sellise kuvandi , noh , mina vaatan ainult looma , on ju , ja mõtlen selle peale ja siis ma vaatan , jänes on ju , silkab ringi , sebib ringi , hästi niisugune kaootiline ja ei tea , kuhu minna , aga samas nagu arg ja tahab nagu urgu ja kui on urus , siis on vait ja vaatab nagu tähelepanelikult . ja saab ja sigib . Sigib ka , jah , õige . et aga ikkagi selline vaatleja natukene või ? no vot , seal tulebki vahet teha , et kuidas meie saame jänesest aru ja kuidas vaatavad hiinlased jänese peale , et meie jaoks on jah , sebib ringi ja hüppab siia-sinna ja mokka lõhki veel ja siis istub seal urus . ei , hiinlased ütlevad , et jänes on maag , et ta ei ole mitte arg , vaid ta on ettevaatlik . ja et maag , kes istub kuu peale , segab eluelektsiiri ja läbi ajaloo , eks ole , kõik keisrid tahtsid igavast elu ja siis tahtsid jänese käest seda retsepti kätte saada . aga jänes on kaval , teeb haake , ei anna . et pigem oli selline , et mulle meeldib selline jänes palju rohkem . ja tegelikult siin on märksõna intuitsioon , vot selline sisekaemus , intuitsioon , et võib-olla ta sealt , kui ta sealt turust ka vaatleb , et siis ta ammutab ka oma intuitsioonist veel juurde , eks ole , nii et mitte ainult välise vaatluse loel . ja siis te ütlesite , et tervise teema käib ikkagi läbi , me räägime nüüd siis ikkagi veel eelmisest aastast ja ikkagi käib niimoodi võngetega üles-alla , et ja tõepoolest vaimne tervis on ainult hullemaks läinud , et noh , õnneks seda jubedat pandeemiat ei ole , kuigi minu meelest see kõik jätkub ju . mina näiteks olin koroonas , ma polnud koroona ajal kordagi koroonas no, , nii ma olin . aga see ei pääse enam uudistesse lihtsalt . just , ma ei pääse uudistesse . ja inimesi on ka haiglas , ma saan ikkagi aru , et on , aga enam sellest ei räägita , miks , sest meil on ju muud teemad , eks ole , sõda , sõjad , ütleme isegi , mitte ainult üks sõda . aga noh , et pigem jah , eelmise jäneseaasta kontekstis oli ikkagi see vaimne tervis oli suurema löögi all , et me võime siin oletada , et on see siis selle koroona aja järelmõjud või mida iganes , aga ega see psüühika on ikka väga palju pihta saanud inimestele ja seda oli näha . aga vaatame nüüd siis seda draakoni aastat selles mõttes , et kui mina nüüd lihtsa inimesena jällegi vaatan draakonit , vot see tekitab natukene õudu , sest mul on ikkagi lapsepõlvest tulnud jäänud selline mulle , draakon tuleb , paiskab sealt tuld välja , ta valvab mingit lossi või kindlust , ta valvab printsessi ja siis , kui see prints tuleb seal teda päästma , siis ikkagi järsku tuleb sõda ikkagi , kohutav sõda . anna näe , ma näitan , et vaata , see on tegelik draakon , kui me räägime Hiina draakonist , eks . see , kellest või millest sa räägid , on lääne lohe . sellise tuld sülgav lohe , kes lendas ringi , röövis kaunid kuningatütreid ja siis õilsad rüütid pidid käima võitlemas ja vabastama neid , täiesti erinevad loomad  täiesti erinev . oota , aga draakon oli Harry Potteris ju ? Ikka lohe rohkem . ikka lohe . aga siin me räägime nüüd Hiina kontekstis , draakon sellest 12 loomast , linnust , olendist on ainukene mitte päris olend , ta on selline kombiloom . temas on 81 loomalinnu parimad osad , ta on tark , ilus , andekas , eks ole , nii . Hiinat loetakse draakoni maaks , eks ole . ma ei tea , mis ma siin võbelen . draakon vaatab peale sulle , paneb sulle kaitse peale .
kui ta isegi niimoodi , et kui sa vaatad talle , ta toob kõikidele õnnistust , hüvesid , kui sa oled selleks valmis , see on see teema . Ahaa. Sa lihtsalt seal jaurad oma asjaga ja mitte oma asjaga , umbes lihtsalt jaurad oma elus , keerutad ringi , siis draakon lihtsalt annab su jalaga pihta , et huvitav , aga kui näed , inimene läheb omal teel kirglikult ja siis ta pakub hästi palju hüvesid neile inimestele , see on draakon veekeerises ja puu on kasv , areng , tõus ülesse . Mm-hmm. Jällegi me peame oskama seda lugeda või käituda mm-hmm. andke meile nüüd need käitumise reeglid , et me saaksime sellest draakoni aastast võimalikult jälle kasu ahne räägib siin kasu aga see on väga postlik praegusel hetkel selleks , et tegelikult see on täiesti uue tsükli algus draakoni aastaga ja siin tuleb vaadata laiemalt , et jah , selline suur võimas tark loom alustab seda tsüklit , alustab tsüklit ja siis tegelikult me astume koos draakonide uude perioodi , see kestab 20 aastat , feng shui järgi tuleperiood , mis on nagu tulinaine . kujutage ette , nüüd naiste periood algab nüüd siis mm. . tegelikult on ammu käinud see , nagu ma ei tea , kunagine Hiina õpetaja , feng shui õpetaja ütles , et juba ammuilma , et naiste energia on tõusvas energias , naised muutuvad jangimaks , jõulisemaks ja see vastab olema harmoonia jaoks mees jennim ehk rahulikum . Ja nüüd ongi see periood , kus siis naine tõuseb julgelt esile , veel rohkem nagu ta poleks ja kusjuures on tema veel selline , et kui naine tuleb nii esile , siis see teine pool hakkab nii-öelda ründama . Nii et on hästi palju segadusi , on see tuleelement , need segadused , kus on siis näiteks usuteemalised segadused , et mulle ei meeldi sinu usk või mõtlemise viis , filosoofiline viis mm. , samuti on see , kui naine tõuseb ka peres valitsevaks , siis ei ole see ka alati teise poolele meeldiv ja nii edasi , muidugi poliitikast ja ärist rääkimata mm-hmm. . naine on ilus , särav , kiire , tantsiv , jõuline , nii et seda see on nagu tore mm-hmm. , aga väga kiire aeg . ja see 20-aastane periood , kui me nüüd vaatame nende paagua tsoonide järgi , see tuleelement mm-hmm. , see on kuulsusrenomee tsoon , aga mitte see lihtsalt , et rikkad ja ilusad , aga kes mina olen mm-hmm. , tähendab mitte lihtsalt siseneda sellesse perioodi , aga kellena ja mitte see , mulle meeldib väga , vot inglise keeles on , kuidas me tutvustame , mina olen Janno , aga see on see given name , see on antud , eks ole , siis on veel family name , see on ka kellegi teise tunnud, oma . Need on jah , sellised tunnused , hea on suhelda , aga nüüd tuleb jõuda sellele , kes ma tegelikult olen . no kõik need on ka tunnused , mees , naine ja nii edasi , aga jõuda oma tõelise minani . ja miks , sellepärast , et see tuli , no võtke sellist kujundit , tuli , aga nüüd kujuta ette , et sina oled see tuli , millist valgust sina heidad maailmale , selle järgi sind tuntakse , eks . noh , ei , maskide kandmise aeg on läbi , maskidega ennast ehtida ei saa , sa pead olema tõeliselt sina ise . kuule , aga vaata , eelmine aasta siis see jänese aasta oli ju see lõpuaasta . oota , aga mis see oli ju analüüsi aasta , mäletad , ma ütlesin nii , et tehke kindlaks oma tugevused ja oskused ja pange , tehke seda oma lugu , et kes sina oled . et ma suudan korra kanda 9 rolli . mina kui naine , mina kui terve naine , mina kui ennast lugupidav naine , mina kui siis ka partner kellelegi . armastatud abikaasa . mina kui ema , kui vanaema , kui töötaja , kui hobi , kui sõbranna . mul ei piisa sellest , kui ma ütlen , kes sa oled . inimene võtab vastu mulle oma nime või ütleb , et ma olen naine , ma ütlen , so what , ma olen ka naine . mis on see , mis on sinu jaoks , et see on branding . tegelikult on see firma puhul on ka bränd , milles sa eristud teistest . riidepood on palju , aga ainult üks mõni neist eristub , et tahad uuesti sinna minna . noh , äris on isegi lihtsam kirjeldada , see on täpselt seesama valdkond on siis äriliselt on kaubamärk mm-hmm. , selle tuntus , üheselt mõistetav sõnum , mis sellest kaubamärgist tuleb ja kõik tegevused , mis tehakse , turundus ja reklaam . firmas me saame aru , et kui sa ei tegele sellega , no ma nii mäletan , hea näide on see , et enne eelmist masu oli selline väike firma osaühing Kriibikraabi . no tegi kaevetöid ilmselt nii ja siis me Siretiga arutasime , et kas osaühingus Kriibikraabi võib saada suur rahvusvaheline kontsern . ilmselt mitte , sest see nimi on nii väike ja siis ja läksidki pankrotti , nagu masu tuli , läksid pankrotti või näiteks osaühing Karvamari . no see on juuksurisalong , kas te julgete , kaunid naised , kas te julgete minna sellisesse kohta või Lõvilakk , sa ei tea , kellena sa välja tuled . Lõvilakk , mina läheks kohe . on , see võib olla äge , eks , aga nüüd mõelge täpselt samamoodi , mis on sinu kaubamärk mm , -hmm. kuidas sina ennast turundad , kuidas sina ennast maailmale tutvustad ja see ei olegi nii lihtne . aga see oli nüüd see , et praegu ongi see viimane analüüsi hetk , kus me peaksime ära tundma , kes me siis täpselt oleme . paika , eesmärgid paika , et nüüd ma lähen sisse perioodi ja aastasse , sest energiat on niimoodi , et panevad kohutavalt kiiruses , oled nagu mingi masina sees ja kui sina tead , kes sa oled ,
see ei ole nii, et sind lostakse maha või surutakse alla, vaid tuleb sulle draakon appi, sest sa tead, kes sa oled. Aha. Aga tuleb ka olla natuke nahaalne ja võtta natuke endast lähtuvalt. Mm-hmm. Ja tegelikult see ettevalmistusperiood oli pikem. Kui me nendest 20 aastatest mm-hmm. juppidest räägime, siis lõpeb, draakoni aastaga lõpeb eelmine 20 aastane periood. See oli 8. soon, see oli teadmised töö isendaga, minu sisemine potentsiaal. Meil oli 20 aastat aega uurida, õppida, eks ole, saada teadlikuks, kes mm-hmm. ma olen. Selleks, et draakon ütleb nüüd õppimisaega mm-hmm. möödas, nüüd tuleb. Tegutseda. Praktika. Nii, see on nagu praktiline õppimine, eks ole. Nüüd kuidas... sa pead ise endana tegutsema. Reflekteeri. Reflekteeri. kuidas oli? Viimane 20 aastat oled sa saanud enesest teadlikuks? Olen. Ma olen nii tohutult nagu ja no, see on ka loomulik. Kasvades sa ju arened ja kasvades sa ju muutud. Mitte kõik. See enamasti ei ole garanteeritud. On ikka, et sa muutud. Mina olen küll märganud mm-hmm. viimase paari aasta jooksul juba, et ma olen täiesti mm-hmm. suure kannapöörde teinud ja niimoodi ringi pööranud kõik oma kuidagi mõttemallid, käitumisemallid, nagu, no absoluutselt kõik asjad. Ja kõrvalt vaadates isegi ise olnud hämmingus, et mis suga juhtunud on, vaatad ennast kõrvalt nagu, ja pannud seda vanuse. Vanuse nagu... Vanuse elukogemus, kõik see on see sama, aga ma sind kuulates ma saan aru, et sul on kerge sisenada draakoni aastasse ja järgimisse 20 aastasse. Tea, mis ma tahan. Jaa, aga see veel kord, see ei ole üldlevinud, see ei ole mitte niimoodi, et kõigil on see töö tehtud. Mm. Sest väga palju on praegu hädasena, pöörduvadki siis igaste nõidade poole ja terapeutide poole ja ka minu poole. Mina ennast neiaks ei tea. Tehke midagi. Tehke midagi, aga sellest üksi piisal, kui mina midagi teen. Et ma võin analüüsida, kus ta praegu on, aga ta peab ise selle töö ära tegema. Kui mina ütlen praegu Jannole, et sa võid olema selline mees, kas siis on? Mina teen. Aga, kas teile meeldib see? Kas teile meeldib see, kui ikkagi meeldis hakkab vastu? On ju ausalt. Eks mina ütlesin ära see mõni aast tagasi, vaid mina ei ole see kööga, et ei ole. Kuna ja meil on, olin... köök on kinni löödud laudadega. Ja see ongi see, et ma olen nii palju muud teha. Et ma ei taha ennast tõmmata tükkideks ja siis ära ütles, et ta käib välja söömas. Jah, ja tänapäeval on ju lihtne. Ei läinudki lahku. Ei, miks? Asjad saab ümber organiseerida. Okay. Aga et nii, et noh, selles suhtes jah, et kui nüüd eelmise 20 aastaga oli nagu see eeltöö hästi tehtud muused selle 20 aasta jooksul, pange tähele, 2004 see algas, siis tegelikult see oli umbes see aeg, kui inimestel tekis huvi vaimsete printsiipide vastu, algasid kursused, seminarid, raamatud, asjad, kõik hakkasid käima mööda kursusi asju. See oli plahvat. Jaa, aga sai hästi palju õppida veel. Oli selline mõiste tekis nagu koolitussõltlased lausa. Need, kes üks kursus lõppes, ta läks järgimisele ja kui sa küsid, et miks sa midagi ei kasuta, ma alles otsin oma. See oli sellel perioodil täitsa okei. Nii. Aga nüüd, draakoni perioodi, aastaga algab see 20 aastane tsükkel, nüüd selline vabandus enam ei kõla. Nüüd on õppimine läbi praktika. Nüüd sa pead kõike, mida sa nüüd eelmise 20 aastaga kogusid, nüüd sa pead hakkama rakendama. Aga selle eeldus on veel kord see, et sa pead väga selgelt teadma, kes sa oled. Kelle naa sa kulged nüüd siit edasi. Selgroogu peab olema. Mm-hmm. Ma näen, Sirjek, ja sa oled siin ka raamatu läbi töötanud. Ma töötasin selle raamatu. Loomulikult mind alati huvitab, eks ole, et mis tulevik toob. Ja noh, draakon on mulle olnud alati kuidagi hästi. No, ja on. Ja ma olen alati oodanud. Ma tean, et ma sobin draakoniga, sest ma olen roti aastal sündinud. Mm-hmm. Rotid, ahvid sobivad draakoniga. Su mees ei ole draakon? On ahv. Aha, okei. Okay. Aga me sobime mõlemad draakoniga ja siis see draakon on kuidagi nii meeldib mulle. No aga vaata, kui intrigeeriv pealkiri siin veel on edu võtmed nagu draakoni aasta. No mis asja lühidalt? No sa juba tegelikult rääkisid selle edu võtmed ära, aga raamat on päris paks. Mis sina õppisid siit? Sa töötasid selle päris korralikult läbi? Ei, töötanud päris korralikult. Mina vaatasin, kõige rohkem vaatasin, et mis ma peaksin ostma. Ma teen nüüd natuke reklaami raamatule ka. Palun mida vabandust. Ma peaksin ostma nii. Aastal 2020? See on hästi lahe raamat selles mõttes, et siin lõpus on, näed, pildid nendest talismanidest, amulettidest, ripatsitest, vidinatest. Mis tuleb osta? Mida võiks siis võibolla sel aastal kanda, mida saab kanda. Siin on see QR-kood. ja see suunab teid kohe sinna teie poodi. Mm-hmm. Aga me räägime puu asjadest, ma vaatan. Ei, on, puu, on, puu, see nii draakon. Olla.
Aga ma kohe siia ikkagi juurde ka ütleks, et tegelikult Anu, sa kasutasid ka sõna ennustasite, mis te ennustasite. Ja. Ma pean selgitama, et see sõna ennustamine mind järjest vähem köidab. Ennustada ei ole väga palju võimalik. Sa võid konstanteerida, vaaderda, teha mingid sellised, rääkida mingitest eeldustest. Aga me ei saa kunagi inimfaktorit välistada. Me ei tea, mida see inimene teeb. Jah, me võime rääkida, et sel aastal on sellised eeldused ja siis on sellised eeldused, ühed on selle koha järgi, et Eestis, eks ole, ja teised on selle aasta järgi. Aga nüüd on nii nagu hiinlased ütlevad, et tegelikult kõige tähtsam on see inimlik faktor. Tark inimene on see, kes võtab parimad oma taevastest eeldustest, see on see astroloogia, eks ole, oma maistest eeldustest, see, et kuhu me oleme sündinud ja rajab oma tee ise, ehk iga üks on oma õnnesepp. Ja nüüd, kui lõpuks öeldakse, et oh, ta ütles nii täpselt, siis on see oht, et väga paljud inimesed oma panust ei panegi, vaid elavad need ennustused tõeks. Ja siis öeldakse, et näed, see oligi täpselt nii. Ehk Sirja sai ka kindlasti sellest aru, et tegelikult see on nagu selline käsiraamat. No, absoluutselt. See on niimoodi, et siit sa saad oma plaani ise paika panna, oled sa rott, tahv või madu või kits või kes iganes, eks ole, siis isegi see küsimus meile esitatakse, tihti peale küsib, noh, kas nüüd tuleb hea aasta? Ma ütlesin, otsust ära, et see on sinus kinni. Et me ei saa ju võrrelda, see oleks ebaõiglane, näiteks kui ma ütleks, et draakoni aasta on parem aasta kui jänese aasta. See on ju ebaõiglane, kui me sellised pingeridasid teeme. Aastad on erinevad ja kõik aastad on võimalik läbida, aga sa pead ise oma selle strateegia või taktika paika panema ja selleks on see raamat. Ja siis sa leiadki endale täpselt, sa paned oma selle teekonna lehe paika ja toimetad vastavalt ja siis on sellest abi. Ja siin on tore see, et sa saad oma kodu kujundada ju ka ümber ja vaadata, kas ta on sul hästi ja kas energiat liiguvad. Siin on mul suukst raamatut ei ole? Anu on, tegelikult on, aitäh. Kurja, nägi. Ja kujutage ette, tegin kohe õige koha pealt lahti. Tiiger. Aga mis see, ja siin raamatus ongi ju see ka, eks ole, et mida siis draakoni aasta toob konkreetselt? Millised eeldused? Aga, ja mis just, ohud on ka? Ohud eeldused. Ja nüüd see tiiger loeb selle, et aha, selle ma võtan, seda ma arvestan. Ja see vastu mõnes kaitsen. Ja seda selle vastu mõnes kaitsen. Ja ongi kõik. Aha. Nii. Näiteks me peame nagu hakkama nagu teistpidiga mõtlema, et vaatame, tihti peale inimene aastab öeldakse, et tööalaselt on raske, siis ta ütleb, et kõik on läbi. Ei, sa võtad selle teadmiseks, sa arvestad sellega, et sa pead rohkem pingutama, aga kõik saab tehtud. Ja see on pigem niipidi, mitte ahastada, vaid võtta teadmiseks ja siis sellest asjast on kasu. No nii palju on küll, et me just eelmise aasta kohta, jänese kohta oli näite, et mul üks hea ja tuttav, kes on hobuse aastal sündinud. Ja ta on muidu väga edukas, aga äkki tundus, et jänese aastab juba alguses, et noh, kuidagi takistus on ees. Ja mina ütlen, kuule, et hobune võtku vahe aasta. Et see on praegu sul mõtetu pingutamine, kui tahad võid teha, aga tahad ennast lõhkuda. Ja tema mõtles läbi, ütleski, okei, ma võtan mitu kuud pausi, võtan vahe aasta. Ja siis, kui tagastud, et oh jummal, kui hea oli puhata, kui hea oli järgi mõelda ja kui hea on teha, praegu on tööd ja kõik on ees. Et see ongi, et ka tark inimene, kui ta pärast ja on punane tuli ja mõtetu üle tee joosta. Et transiga võid mõelda see vilkuvaga, kas minna, mitte minna, aga no roheline siis tuleb minna. Kui sa isegi viitsi hetkel ka vaatad, et jube head on nagu eeldused, siis mõtle läbi, et midagi pingutaks rohkem. Et äkki tuleb see ise see koju kätte. Kuulge, aga mul ikka on selline intrigeeriv küsimus, et ei saa ju olla niimoodi, et te üritate hästi positiivsed olla igas võtmes. Me oleme kas te siin ka nagu olete, et lõpuks nagu vaata, sa ütled, et isegi kui ütled, et raske aasta, aga et see on see piik, et lihtsalt võta ennast kokku, kõik läheb hästi. Aga kas on mõnele märgile ikkagi see aasta? Et kes peab rohkem kokku võtma? Näiteks koer. Näiteks koera märk peab rohkem kokku võtma, mis ei tähenda, et see on alba aasta. Lihtsalt tema peab rohkem kokku võtma ennast. No esimene, mis meelda tuli, kitsel on veidi segadust, maul, mina olen madu. Aga see ei heiduta. Me peame rääkima enda ajalost kunagi, kuidas algas meie enda see Feng Shui teekond pihta. Enne kui me ise tegelesime, siis me tundsime juba huvi. Ja Siret käis ühe Feng Shui spetsialisti juures, kes siin juba Eestis tegutses. Vene
vene kool , vene kool . Vene koolkond , eks ole , mingi selline ja sealt tuli noh , üldiselt feng shui on see , et kus kõike saab tasakaalustada , et mida on palju , seda võtame maha , mida vähe , seda lisame juurde . aga sealt tuli välja niimoodi , et ta võttis meie sünniandmed ja ütles , et te olete täiesti leevendamatud vastandid , et siin ei ole midagi teha . minge kohe eri teed pidi . Seis selline , me oleme 35 aastat abielus olnud nii , et aga oleks me siis uskuma jäänud , eks ole , spetsialist ütles . kuulge , mina pean vahele segama , sest mina tean ühte teie taolist inimest , nime ma ei nimeta , sina tead ka teda . tean ma , sealt Rotermanni keskusest üks vend . tema ju , tema ausalt ütles , et tema teeb kõikide inimeste puhul , isegi elukaaslaste puhul , töötajate puhul , kõik need asjad nagu , millest te praegu rääkisite , vaatab kõik järgi , on ju numbriliselt , aastaliselt , ja teeb kohe otsuse ära . see on jaa , astroloogiline kaart , sünnikaart , jaa , sellepärast ma arvan , ta teeb selle kõige lihtsama versiooni . ta teeb seda , vaata seda . ja numbrite värk ja kõik . või noh , see tabelikene . trips-traps-trull nagu oleks . jaa , aga see on selline üks lähenemisviis , aga nii on jube kerge ju anda juhtimine oma elu üle ära . Numbrit, aga järsku see on ka lihtne , et siis nagu no, ei jaga, pea üle mäe ronima , saab nagu . jah , aga ma poleks kunagi teada saanud , kui fantastiline abikaasa mul on . kas ma oleks... tahan nüüd pipart siia suhkrusse natuke visata , aga järsku ja keegi teine oleks veel kümme korda väga paremalt . ma ei oska mõelda , et keegi teine . see on alati muideks niimoodi , et alati jääb see , et äkki on nagu selle äkki on see alati , et äkki tuleb püksi . ja mu ema ütles , et seda äkki ei saa nagu kinni jääda , et kui sa hetkel tunned ennast hästi , siis ongi kõik hästi , ma aeg-ajalt mulle klient mu juurde ja nutab peatäie ja on endast väljas ikka läbi ja siis räägib ainult õudusi mulle , siis ma keeran pilgudele aknast välja , ütlen , mida sa näed , siis ta kirjeldab mulle , noh , ma jutt palusin , mis ta näeb parajasti ja ütlen , et kui õudne see on , siis ütleb , ei , see on väga ilus . aga mis me siis oleme kusagil kogu aeg kinni õuduses ja mingis , mis tõmbab meie energiat nagu alla või lootusest äkki tuleb kusagilt prints kuldsel hobusel , kuigi ise ma muudkui mõtlen enda kohta on loll ja lampi all , no on ju , sest kui me räägime . miks need printsid peaks seda lolli ja lampi all tahtma ? Sest feng shui õpetus tegelikult on ju see , et sarnane tõmbab sarnast . ehk millele keskendub tähelepanu , seda rohkem . ja vaata , see ongi , see on meie elufilosoofia . mul on soovitus kõigile , ma ise mängin seda ja olen aastaid mänginud , soovitan teistele , väga lihtne mäng . otsin head . hommikul tõused üles , teed silmad lahti ja kohe hakkad mängima  no tead , hommikukohvi , oi kui mõnus , eks ole , või oi kui on hambaid pesta või kui dušivesi , kui mõnusalt voolab , eks . ja nii päev läbi . ja oh üllatust , feng shui põhipostulaat , millele keskendad tähelepanu , seda rohkendad , sinu elu hakkab muutuma . ja kes otsib , see leiab , öeldakse , sa alati leiad . et see on selline häälestuse küsimus ja sellepärast näiteks ma olen nagu hästi ettevaatlik sellist , et teada , et nii , ma tegin mingi tabeli ära ja kõik , ma siit edasi ei lähe . vot siis mul jääb midagi võib-olla avastamata . Selleks , et kui me ütleme , vot Anu , kui sa loed ka seda raamatut , kui kuskilt jookseb ka läbi , et näiteks see pesa on tühi , noh , ma võtan meelevaldse valdkonna , siis see ei ole ahastamise koht , vaid see on , mis on tühi , seda tasub täitma hakata . noh , näiteks minul on sünnikaardis on puudu maa ja metall  ma olen seda endale teadvustanud ja siis ma toon seda enda ellu , vaata , milline draakon mul on , eks ole , suurepärane , metallist . mulle meeldib saalis käia , see on metalli element , ma toon seda oma ellu . enesejuhtimine , see on maa element , selline igapäevased rutiinid , enesedistsipliin . aga ma oleks võinud ju samas ka ahastada , Siret arvutas aastaid tagasi mulle välja , ütleb , et sul on need puudu . vaene mina , noh , kuidas ma siin elan sellega , mul on maa ja metall puudu . et me peame hakkama teistpidi neid asju vaatama . või see on seesama , et võib-olla oleks , vaata , kui on liiga lihtne , siis me tihtipeale isegi ei pinguta , eks ole , aga me ka ei väärtusta seda . sellised liiga enesest . mina ütlen selle kohta nii , kuna ma olen teinud elus väga-väga palju horoskoope ja siis ma olen selle kohta öelda niimoodi , et kui inimesel on hästi lihtne horoskoop , midagi pole , põrkumist ega tõukumist ega midagi , jube poovitav . aga kui midagi niisugust sees hakkad mõtlema , hakkad looma , lähenema loominguliselt ja see on ka põnev ja siis kui jälgid , mis nüüd saama hakkab , kuidas inimene reageerib , kohe põnev isiksus . muidu on niisugune tavaline niisugune ebahuvitav . aga inimene võib-olla ütleb , issand , kui tore , et mul on kõik nagu stabiilne , tasane , kõik on rahulik . absoluutselt . peaasi , et ta ise on rahul . sa võib ise ka ju näha . aga kuidas selgeks teha , et midagi , kas muuta või mitte muuta ? meil on väga hea tagasisidemehhanism , meie emotsionaalne seisund , eks ole , vaata , kui sa kogu aeg tunned ennast hästi
olenemata, kas väljas saab vihma või paistab päike, siis ongi kõik hästi, ära muuda midagi. Aga millal feng shuist või muudest abivahenditest võib abi olla, võt, kui ei ole kõik hästi. No, kui sa tunned ennast halvast, eks ole, võt, siis otsi abi, eks ole, sellistest vahenditest. Et see ongi, et ega see on nagu sportmängudus, aga treenerid teavad, et eks ole, kui satsil läheb hästi, siis neid ei vahetata välja. Vahetatakse välja siis, kui ei lähe hästi. Eks? Ja täpselt samamoodi on see, et noh, või näiteks, see on ju ka igahe isiklik küsimus, et kas olla all iireke, kui see loob talle turvatunnet, kui ta tunneb ennast hästi, või olla Anu Saagim näiteks. See on väga keeruline roll väga paljude jaoks. Nad ei kannaks seda elades välja, aga sinul tuleb see suurepäraselt. No, see on aga tee, mis tahad. Ja kas sulle see all iireke see roll sobiks? Ilmselt mitte. Peaks võib-olla proovima. Järsku hakkab meeldima, ei never know. Kuule, aga öelge ikkagi sellist asja, et ma võin ju ükskõik kui positiivne olla ja tõesti hommikul ärgates mõelda, et issand kui hea kohv ja isegi päike pilub pilve tagant. Ma keeran raadio lahti ja hakkab jälle pihta. Isegi see murrab ju kõige positiivsema inimese ära. No, ma armastan raadiot, mulle meeldib. Ma keeran Nõmme raadio, ma kuulasin. Teate, ma räägin teile. Eile sõidan autoga ja Nõmme raadios on uus saade. Salde Jumps ja enamki veel. Ja kaks Eestis elavad Läti naist siis teevad seda saadet. See on nii tore. Ja nad rääkisid Läti keeles see päris palju ja lugesid Naksidrale Läti keeles. Et ja ma olen, et see on palju huvitavam. Ja see on väga palju toredam kui need uudised, mida ma pean kuulema. Ja näiteks mina kuulan autos Retro FM-i. Väga toredat saate. Väga mõnus. Väga mõnus. Nad on positiivsed, nad on rõõmsameelsed. Tähendab, vastus on see, et me saame alati valida kanalit, kust me infot ammutame. Selles on asi. Ja infot saab edastada väga erineva tonaalsusega. Ja sa tabad ära, millised kanalid sulle sobib. Ma ei tea, mina elangi juba niimoodi aastaid. Ja see on kohal, et see natuke naljakas. Ma lähen natuke ullikene olen nagu sellepärast, et ma ei tea mitte midagi. Mis toimub? Ja toimub ja siis äkki küsima käes ka mingi poliitiku kohta. Noh, horoskoobiks ma ütlen, et küsin, kas kes see on? Räägi mulle natuke taustaks on ju. Ma ei tea midagi, jah, et ma ei vaata telekatult uudiseid, ma ei ole lehest uudiseid. No nii palju, kui tuleb ikka sul nagu. No sa ei saa päris. Aga ma nagu ei lähe, jah, aga ma nagu ei lähe sisse ja ma võin öelda, et tübe hea on olla ullikene kohal. Ja ma olen nagu naljaga pooleks öelnud, et tead, me oleme nii enesekesksed, et meil on endaga nii palju tegemist, et meil pole aega nagu liiga palju kõrvale vaadata ja kuulata. Ja noh, see ei ole ka ju loosung lihtsalt, et kuidas muuta maailma, muuda ennast ja maailm muutub. Et noh, võt, enesega tegeledes, see ongi meie viis väike panustada. Viis, ja, meie väike tagasvõidlik viis panustada, eks ole selles. Et... No ütleme nii, ma tahetan kõmesti negatiivselt, on ju. Nii. Olen siis hästi kole, ütlen ära, kuna on algamas uus periood. On ju, uus nüüd periood. Läheb lahti. Kuidas mõelge tagasi, kui eelmine periood algas 2004 aasta ja siis 2003 kuni 2005, mis toimus? Väga palju looduskatastroofe. See tais toimus, see taifuun, tsunami, Katriina möllas Ameerikas. Hästi palju väga jõulisi ja inimohvritega õnnetusi. Ja selle kohta ka nii, et kui on ülemine kuude perioodi, see on täiesti tavaline, et on nüüd inimohvritega üksed nagu katastroofi õnnet. On nüüd parem olla. Kirmunud istume siin ja mõtleme. See teile ainult puudus. Ei, aga sellest vaata. Ja räägitakse... aga see oli tais. Ja räägitakse ma lähengi taisse just. Tavalises astroloogias ka, et mingisugusest ülisuurest nihkest, et nüüd siis Pluto läks kaljukitsest veevala ja see 20 aastaks samamoodi, eks ole, et see ka nagu jälle uus tsükkel tuleb ja noh, seal samamoodi räägitakse, et tõenäoliselt ja, aga, ülemineku ajad on siukesed väga ja, aga minuks varasem õpetaja ütles, et karta ei tasu midagi ja kõigeks tasub valmis olla. Ja võt, selleks on ka sellised töövahendid nagu raamat, eks ole, nii et sa ei koba pimeduses, sul on need tööriistad olemas. Õpi neid kasutama ja hakka neid kasutama. Ja uskuge ka siis, no kui keegi täna ütleb, et oi, ma tean, et seda ma olen kuulnud korduvalt, et sellesse koledasse maailma ma küll näiteks lapsi ei sünnita, eks ole. Siis sõbrad, meil on väga ilus maailm praegu. Väga ilus. 20. sajand oli suur sõdade sajand, eks ole, ja ka siis elu jätkus või võtame veel tagasi. Katk tuli, siis 90% populatsioonis suri maha, selles 10% jätkus. Ole meie elu, jälle. Et elu jätkuks, eks ole. Niimoodi, et tegelikult on meil väga hästi.
meil on väga hästi, lihtsalt me tähelepanu on valedes kohtades. Ja me, sa räägid suuremast pildist, ja. Me vaatame alati oma nina alla, ja. Mis ja. Minu ümber juhtub, ja. Mis minu ja. Lähikondlastega ja. Toimub. Et. Sest tegelikult on see, aeg on väga kiire, see sekund on lennud veel murd tuhandiks sekundiks. Vaat see peab olla hirmutav. Ja vaat see on nagu minu jaoks nagu hirmutav, et mul on aegalt tunne, et ma tahaks rongi pealt maha astuda ja ma enam ei jõua kaasast käia kõikide asjadega ja muudatasi kaasa viia. See on minu arust probleem. Selleks, et teie 45 minutiline saade on juba täiesti, ma ei tea, see on ajalugu selles suhtes, et tänapäeval see läheb kiiremaks veel, et infot edastatakse nagu fragmentidena. Yeah. Mm-hmm. Ja öeldakse, et inimene ei suuda enam keskenduda, et sa pead andma, suutma selle sekundi murd osaga anda info kätte, suutma köita tähelepanu. Võt see võib olla hirmutav. Mm-hmm. Pealiskaudsus kasvab, eks ole. Inimesed ei suudagi enam süveneda ka keskenduda. Näiteks saalis ma vaatan, inimesed arvavad, et nad on saalis. Aga tegelikult nad on oma nuti seadus ja scrollivad seal ja petavad ennast sellega, et nad on saalis. Ei ole. Me lähme sööma. Inimene ei söö, vaid ta scrollib enda kuskil seda feedi. Sellel. Inimesed on restoranis kahekesi sööma tulnud ja mõlemad on telefonis. Ma vahel lihtsalt, ma kohe, mul on, ma olen nii uviga kohe jälgin inimesi ja mitte üks, vaid enamus on kõik. Ja. Nad ei räägi mitte ühtegi sõna, suminat ei ole. Nagu, tegelikult see jääd üksi. See on üksi ja üksi olemas element on draakoni aasta päris tugev. Draakoni aastal ei ole hea üksi jääda, sest aasta peamine teema ja element ongi inimene, kes sa oled, nagu algus rääkisime, ja kellega sa oled koos ja mida te koos teete, ehk ka koos töö. Ja see ei ole lihtne, sest need aru saada, kes on see minu inimene, kellega ma tahan koostööasju teha, sest üksi draakoni aastal seal lihtsalt kaot, sööb siin see energia sisse, tõmbab sisse ära. See sentrifug tõmbab, sentrifug tõmbab sisse, ära, nii et seal tuleb asju ja ma nüüd olen kangesti, okei, ma olen väga tugev, me kõik oleme individualist natukene, on ju. Aga tegelikult me peame suutma ka nende eri ilmes nägudega teha koostööd ja see ei ole ju lihtne, kui me teame juba enda baasil. Ja siin on teine lõhkuv pool ka, et kogu see, ütleme, see virtuaalmaailm areneb, eks ole, see suhtlus läheb järjest rohkem sinna sotsiaalmeediasse, fragmentides, sotsiaalmeedias, et tavasuhteid ja siis me ei suuda ka sellest välja tulla, nagu sa räägid seal söögikohas ja ma olen saalis ja transportis teatris ei suuda enam teatrit nautida, vaid ollakse nutiseadmes. Vaid seda tasub tähele panna ja seda tuleb lõhkuma hakata selleks, et ega need inimsuhted või vajadus nende järele ei kao kuhugi. Me oleme sotsiaalsed olendid, meil on vaja teisi inimesi. Et võibolla siis sundida ennast rohkem täpselt. Nagu olla maha istuma, pane see ära kõik need muud segad täpselt. Ja suhtle, räägi. Ja tule välja ära, tee neid Zoomi koosolekuid, vaid tule päriselt, eks ole, toimetusse või siis kontorisse. Ma tegelikult praegu pongi, kuigi see kaugtöö on väga poppi, enne popimaks ja läheb popimaks, aga just see nagu, et ma enda koolitustel näed, inimesed ütled nii, et saame kokku, jumale ees saame kokku. Ja mul eile oli just õhtul tund, me oli mahtunud ruumi ära inimesed. Et aga ongi see, tulevad parem välja, et saaks tulla välja, et inimesed, et kohal olles on see energia hoopis teissugune, Zoomis on kõik nagu kinni, me oleme mingi kest ümber ja siis me räägime küll, info käib, aga energeetilist infovahetust ei ole. Ja teie jätkake sellist 45 minutilist formaati, ärge minge kaasa sellega, et öeldakse, et inimesed üle 5 minuti videot ei vaata, eks ole, või ma ei tea, 3 minuti. Ärge kuulake seda. No meid kuulatakse rohkem, et ütleme nii, et see läheb nagu a la podcasti ka, et inimestele meeldib seda kuulata. Et sellest, taustaks. Ja taustaks, et see on hästi huvitav, et selle ta ei saa. Ja ikkagi alati, ükskõik, mis ka maailmas ei juhtu, alati on ikkagi, okei, võibolla need kuulajad ja need rahulikumad inimesed on vähemuses, aga neid jagub. Neid on meie jaoks täiesti piisavalt, nii et seda ei kannata ka kartu. Meil täpselt samamoodi nagu selle raamatuga, et meie eesmärk ei ole müüa lihtsalt palju raamatuid, see muusest pean ütlema, et see kord me andsime ise selle raamatu välja, noh, ise teed omad reeglid, ise levitad, siis just ka selle mõttega, et see, mitte, et esimene eesmärk ei ole müüa suurt tinaasi ära, vaid müüa kõigetel inimestel, kes tõesti tahavad seda lugeda, oskavad seda kasutada, hakkavad seda kasutama, et see on see mõte. Jah, see on küll praegu müügil ka, eks ole, nii Apollo kui rahvaraamatu kettis, aga meie e-poes ka. Ja just see sama mõte, et jõuaks kohale see, et see ei ole ennustus, vaid see on käsiraamat. See on käsiraamat, mida sa võid hoida endal kõrval terve aasta ja lehid seda. Seal on ju ka kuude kaupa, kuidas need energiat muutuvad, eks ole, ja saad sealt täiendavaid juhiseid, eks ole, nii, et võtta seda kui tööriista, eks ole, kui sellist abivahendit. Kundele
lähme vahetame teemat , minnele hea poole peale , siis kui võtame just . kas esimene halba ei tule või ? ei , praegu oli , käisime halvas ära . ei , ütleme see teise vahe teemat , siis tegelikult on draakoni aasta võrratu aasta abiellumiseks . Laste saamiseks , laste joostamiseks , kas te teate , et Aasias on praegu hullumaja ju ? see on alati draakoni aastal on plahvatus . Nad on niisugune plahvatus ja nad hoiavad kinni jalgu ristis , et ootad teid draakoni aastaks ja siis nad on õnnetud , kui õnnestusel ajal nagu siis noh , sündida last või ka abielluda , sest meie enda sõbrad räägivad , et see on täitsa uskumatu , et haiglad on täis , tänavad on täis , kõik sünnitavad ja isegi Vietnamis oli möödunud draakoni aasta , ütleb , et oli üle miljoni lapse sündis , kui tavaliselt on kõvasti-kõvasti väiksem number . ja siis puhas juhus tahaks öelda , et ka meie abiellusime draakoni aastal , me saime nagu hiljem teada , eks ole , et seal draakoni tol ajal me ei osanud 88. aastal nagu . aga näete , sellepärast ongi , vastus on ka siin . Ja nüüd sel aastal on meie noorema poja pulm , eks ole , ka , et nemad on juba teadlikult sätinud , et draakoni aastal . et tegelikult ongi see , et see draakon armastab lapsi , imadab lapsi , järelkasvu , tema läheb ees , tema ei saa aru , et kuidas keegi võib talle vastu hakata ja mitte meeldida ta kellelegi , ta on ju nii tore ju on ju ja ta armastab lapsi ja vanureid ja kõik on ju ja siis ta ongi jah , et see on nii tore , kuidas need kõik hoiavad ja ootavad , tuleks ja muidugi teine ohtlik aasta on hobune , hobuse aastal vastupidi ei sünnitata eriti , eriti tüdrukuid ei taheta , sest tuli hobune , vastu tuleb ju tuli hobuse aasta , siis on umbes isegi me nägime seda statistikat , kas oli Singapuri statistika , see on draakoni aastal on kõrge ja hobusel aastal on umbes nii väike sündimus . Nad väga väldivad seda . kardavad tuli hobuse tüdrukut . minu tütar on hobune , aga ta ei ole muidugi tuli hobune . tuli hobune nagu te aru saate , eks ole . nagu jah , et see nagu . no aga ütle , räägi lahti , inimene kohe küsib kaamera taga seal või kuulab , et mis selle hobusega nii halvasti on . hobune muidu okei , hobune on , läheb muudab  ütleme niimoodi , et Aasia vanas traditsioonis sellised tüdrukud hävitati , hukati . miks ? isegi veel eelmine . no ütleme , et need olid väga sellised meestekesksed kultuurid , aga seal tuli välja lihtsalt see , et öeldi niimoodi , et tuli hobuse aasta tüdrukul on , tal on tugevam iseloom kui mehel . no kas see on äge ju . no meil siin , meil siin loomulikult , aga ütleme sellises Aasia meestekeskses kultuurides seal see oli täiesti mõeldamatu , need tüdrukud kui isegi räägiti , see viimane kord oli 1966 aasta . isegi veel . ja arvati , et ka siis saadeti metsadesse ära kusagile ja hävit- , noh , tapeti ja nii-öelda , et loobuti lastest nagu ja et ja mul enda sõbranna on tulihobused , mitu tükki lausa , noh , nad ikka , nad on päris kihvtid , nii et nälja saab . no on vanaks jäänud nüüd juba . rahulikumad , aga noorest peast oli ikka lõbus küll . oli kappamist küll . kõrvalt vaadata . aga nende enda jaoks on see okei või , et me räägime nagu muudest inimestest . ja hobuse tuleb hea aasta , aga lihtsalt see , et see on , noh , me räägimegi , et miks draakonil tahetakse lapsele , annab lapsele õnne kaasa , võimalused kaasa ja teine on ju see , et miks see tulihobus neile välditakse . on lausa selline ütlus neile , et kui inimesel on see draakon sees , eks ole , oma sünnikaardis , siis see nagu kaitseloom . Need inimesed võivad rohkem endale lubada , rohkem riskeerida , eks ole , ja nad on nagu kaitstud . aga minul nüüd on kaks draakonit sees . ma ei ole küll aastalt sündinud , aastalt on rott , aga mul on päev ja kuu on rott . päev on draakon ja rott on aasta ? Vau , sul tuleb vinge aasta . noh , sul on ka kuu . mis kuu ? ja sa oled aprillikuus sündinud või umbes millal ? aga mul on ka draakon siis või ? ta on jah , seal 9. aprillil . ja ta on draakon ka sees jah . no näed , tuleb välja , draakon on ka sees , tiiger ja draakon on ja läheb paremaks või ? väga hea . aga ma kargan see aasta . mitmekordne õrr on ju . aga mainin ka seda , et lisaks see , et väga hea abiellumiseks ja laste saamiseks , aga üldse ka uute asjade alustamiseks , ka näiteks ütleme , keegi tahab firmat luua , väga hea on draakoni aastal , eks ole , luua firmat . isiklik brändik täiesti muuta oma olemist , välimust ja ka teemat ja valdkonda võib teha kannapöörded täiesti , sest see aasta ei ole mitte enam analüüsi aasta , see aasta on pigem nüüd see , et mitte ka nii-öelda parendamise aasta , et panen seemne mulda ja hakkan selle eest tegema vaeva , et kuidas see puu kasvab üles . kuna aasta ise on puudraakon ja aastat ka juhib puudraakon , see on nagu topelt , saate aru , topelt puudraakon , mis läheb õudselt kiire kiirusega üles ja nüüd on veel tuleperiood ka sees , mõelge . särtsub ja mürtsub ja niisugune noh , mõnus . aga on . ehk ikkagi ei väsi kordamast , see ei ole selline järelemõtlemise aasta , see on , kas lähed kaasa või jääd maha . tegutsemise aasta täiesti . tegutseda mitte lihtsalt , vaid juba iseendana . Endast lähtuvalt , minust lähtuvalt tegutsemine . oi , kas see on natuke isekas aasta ? aga tuleb ka olla . aga veidikene peab ka vahel isekas olema .
No, nii. See mulle meeldib. Ja. Okay. Ja, mul on ka juba siiber sellest, et jaa, et lükkame selle Eho kõrvale ja oleme nii malbed kogu aeg. Mitte egoistlikult, vaid selline see on eluterve enesesse suhtumine, eks ole, selline, et enese määrtustumine, kõik see pool, et see on ju hästi oluline. Kuule, aga eelmistel aastatel te olete rääkinud, et on mingid elemente puudu ja kuidas neid nagu tuua oma ellu, kas nüüd sellel draakoni aastal on ka midagi puudu? Ja kaks elementi täiesti puudu. Puudu on vesi ja puudu on metall, see vesi annabki teada see veelementi puudumine selle aastal, et tegelikult ei ole enam õppimise aasta. No niimoodi meeleitlik õppimine, vaid nüüd on nüüd asja, et hakkad kasutama praktikat, kõik asjad praktikasse. Teoria on läbi, nüüd on praktika. See näite see, et see õppimine peaks, aga ma ütlen põhimõtteliselt nagu, et ole nii, et ma paaniselt otsin, mida juurde õppida. Siis teine on metalli element on puudu ja see nagu natukene väga oluline element on metall. See tõttu ongi selle aasta armastab kulda ja säravat ja ma ütlen see meekuld ja need värvid on hästi jõulised. Et just sellepärast, et see metalli element tähistab selle aastal võimu ehk enese juhtimist. Et kui ma tean, kes ma olen, ma ka ennast teadlikult juhin. Samas ka nagu teisi juhtida ka oluline oskus, mitte kõike ise üksinda ära teha. Et see, kuidas see kollektiiv koos tegutseb, iga ühel on oma roll. Minu pole on tavaline see, et ma olen üksinda kõik ära. No, see ei ole enam edasi viiv. See on tegelikult enda tapmine. Et see on puudu ja see tõttu on metalli elementi juurde toomine hästi oluline tähtis läbi hobide, läbi tegevuste, läbi värvide, läbi mustrite, läbi metalli energias inimeste, see on toitude. No Anu on väga metall. Ta täna on jäsine väga metallne, kuigi läheb metall ja vesi kokku juba, aga kõik see toolid austad teil, mis seal on, no, see on kõik väga hea. Isegi ma kuulasin loengut sisekujundustrenditest nii naermajas, et algus rääkis siis sisekujundaja, pärast rääksin mina Feng Shuid, rääksin täpselt samad värvikammad. Et ikkagi no, roheline on jätkuv, selline roheline energia. Eelmine aasta oli ka, ma just mäletan, ja. Kui sa samasse rääkisid. Ja nüüd on see aasta tuleb juurde see põnevalt niisugune meekollane kuldne, niisugune rantsikas kuldne, rohelisele juurde, niisugune sügavam punane, mis on niisugune, läheb sinna ka niisugune särava juurde juba ja tulevad ka juurde taustaks niisugused peesid kerged toonid ja mina ütleks, et pigem pärlmutter ja elevandi luu tulevad juurde ja pärlid ja tuleb kulde ja sära, et see kõik on väga hea. Mul on niisugune kohe, mulle kohe läksingi, ma ei tea, täitsa huvitav, Ilja aegu oma sinna ehte karbi juurde võtsin kõik pärlid välja, mida ma pole aastaid tahtnud vaadata ka mitte. Vaata, oh, kui ilus, oh, kui tore, ma tahaks teid kanda. Ongi nii, no. Palun, järgmine kord ma tahaks näha, et sul oleks kõik siit, kõik täis metalli. Ehk siis te tahate ka öelda, kas see siis ka tähendab midagi, et ma panengi ennast siis nagu seda kulda ja karda täis. Et ma saan seda. Täidad seda tühja pesa, eks ole, mis aastas on, eks ole. Või teine pool toetad seda aasta elementi, mis on puu. Noh, mina näiteks olen täiesti teadlikult selline lille mustritega, eks ole. No suure tuhke lille. Ja muuses Stockmanni kodu osakonnas me vaatasime, tahaks öelda ka, et puhas juhus, aga kaugel sellest. Serviisid lille mustritega. No see on trend praegu. Ja see on väga trendikas, eks ole. Tuleb ka järgmine aasta jätkub sama trend. Ja no nii, et see on väga tore vaadata, kui vaadaka moetrende, mina et ja vaatan Giorgio Armani need kollektsioone, jumalast Feng Shui. No nendel on kindlasti nõuandja. Absoluutselt, see ei ole juhus. See on selge. Ja et neid asju uuritakse, neid pannakse tähele ja siin tulebki öelda, et miks ma seda sõna ennustamine veidi väldin on ka sellepärast, et tegelikult parem nimetus on sellel, see on matemaatiline filosoofia. Et seal all on täiesti kindlad mustrid, mudelid, eks ole, selline oma arvutamise loogika, eks ole, ja siis tuleb õppida seda interpreteerima, et sellepärast ei ole suuresti vahet, kes kus kohas nüüd seda infot ammutab, me jõuame suhteliselt sarnaste lõptulemusteni. Ja vahet ei ole, kes seal sisenetakse läbi lääneuroskoobi ja selle vaata, nagu sa siin Jupiter ja Plutosid ja asju rääkisid, eks ole, või ei, aga ära naera selle Jupiteri üle või? Ei, Jupiter, ma ütlen, see on väga hästi. See minu arust, kas ei olegi see Hiina aasta ringid seotud Jupiteri? Need on kõik oma vahel seotud, et vaata, tegelikult on kõik see sama, et lihtsalt see nagu siseneme erinevatest ustest samasse ruumi. Ja siis me jõuame sama lõptulemuseni. Ja seetõttu, see ongi, küsimus on see, et see on kõigile, info on ju vaba, see on kõigile kätte saadav, eks ole. See ei ole niimoodi, et keegi nüüd sündis, ta on välja valitu, et tal on selline võime. See on kõik on õpitav.
Lihtsalt aega võtab see arvutamine lihtsam, aega võtab aastaid võib-olla see, et õppida seda interpreteerima. Aru saama, võt siin me arutleme seda, et aga mis see tähendab, et kui seal on öeldud, et võt metall on puudu, kas nüüd on kõik läbi või see on hea teadmine, ja, metall on puudu, raha, siis ma täidan seda. Kas see tähendab seda, et raha ei ole või et... Jah. Ja, raha on hoopis teine, raha käib metallielemente alla selle aastal ja raha element on täitsa hästi olemas, aga raha on sellises energias, et tal puudub valvur, mis tähendab seda, et ta tuleb küll voolab. Ja läheb ka välja, ta voolab. Tähendab, ta aitab, kui raha on voolamist, ta aitab vanna alusele uue asjale. Aga seda vaja, kui raha tuleb voolab sisse, raha ei ole kadunud. Raha on väga palju praegu. Raha on rohkem kunagi varem. Küsimus on see, et kus see raha pärast on. Juhtud. Nii et see ongi see, et tuleb panna uue asja kasvu sisse see raha energia ja väga hästi töötab. Aga ei ole nii, et täna on kohe ka tuleb ootama kasumit. Kui sa ootad selle aastal kasumit kohe, siis või rahalisi varusid pole mõtet. Ja siis see ebaõnnestub, sest selle aastal pole sellist aega, et nüüd tuleks kangesti kukuks pähe mingi. Reisi aasta. Meeletu reisi aasta on ka, sest on aastas, aasta algab triigri kuul ja tiigri koos draakoni ja loovad niukse reisimise energia. No ainuke ada on nagu selles praegu, seal on niukene kerge niukene nagu takistus sees, et hästi palju niukse segadusi tõkib reisimisel. No me kuuleme ka praegu need lugusid igal pool. Aga see jätkub ikkagi ja midagi teha pole see, selle korona ajakal kas see pihta minu arust, nii et nüüd ei tea kunagi, et kas ikka jõuad kohale sel päeval kuppa neid. Ja ma täna just kuulsin, ma tean, et ma pean nüüd ära minema viieks päevaks, tulema tagasi ja täpselt no, jõudma muusikauhindadele ja nüüd esimesest, no me teeme saadet etteks ole, mingist kuupäevast hakkab just täpselt, kui mu lend peaks saabuma, algab soomlastel streik. No tere halleluuja, nagu juba sain aru. Aga tead, ma ei lähe üldse närvi enam. Ma tean, aga mis siis juhtub? Elu läheb edasi, ka see möödub. Aga mis siis juhtub? Selleks, et, aga mõelge nüüd selle peale, et see tundus, kui see korona aeg oli, et see tundus, et no, nüüd on kõik läbi, eks ole. Aga nüüd me oleme selle unustanud juba, nagu me siin alguses ka rääkisime, et ta on ju kuskil olemas, aga me isegi ei räägi sellest enam, eks. Aga nii on kõigi asjadega, et mis see meie üle elamine, mingit, võt, sa ütled, et me oleme nii positiivsed. Aga me oleme mõelnud niimoodi, et ega see nüüd negatiivsusesse kinni jäämine seda olukorda kuidagi ei muuda. Ma põletan ennast. Ma põletan ennast, et ma valin parem sellise tervema vaata elule. Ja... Mul on treener kõrval kogu aeg. Olge, meie saate aega on otsas, aga me räägime veel ühe asja, mis on hästi oluline ikkagi minu jaoks, sest mina armastan tähistada kõike asju. Et... see on hea mõte. Et kuidas nüüd 10. veebruar? Tiigri aasta lõpp ja draakoni aasta ei ole jänese aasta lõpp. Vabandust, mina olen tiiger, mina olen tiigri aasta. Kõigi kiirleb minu ümber, ärge üldse, minu aasta lõpp, minu aasta algab. Nii, hakkab draakoni aasta. Ma ei ole täna joonud. Veel. Kuidas ma seda tähistama peaksin? Et ma kohe tunneks, et see, see on selline asja, kui sa tähistad seda asja, siis tuleb teha ka oma sünnipäeva. Tegelikult ta olka üksinda, siis tuleb teha kõva lärmi. See see ajab hirmutab ära ja kõik need halvad, pahad vaimud. Ma käime Hiinas reisimas alati ja nõudne probleemi, kui kellegi on sünnipäev või pulmad, siis see varju, kui sa kelle tähkin sõda. Selline tulistamine läheb lahti. Aga see on see, et tegelikult peaks seda, siis nagu see sünnitamine ja sündimine on nii raske, teate küll, seda müristada ja väristada ja see järgne päev tuleks puhata ja mitte midagi teha lille liigutada. No ütleme kärtsu ja mürtsuga. Kärtsu ja mürtsuga ja tuleb, kui sa esitad ka samal hetkel ka soove universumi luuaks aastaks, siis tuleb eelnevalt teha töö ära. No, sest kuna tihti peale inimestel väga pikad soovi nimekirjad, siis tuleb need ikkagi üles kirjutada ja ka ära põletada. See suits viib informatsiooni universumisse. Nii et täitmisosavanda, tellimuste täitmisosavanda. Ja siis kui pärast süüa, siis eriti heaks peetakse Hiinas, kui süüa kala, siis ta kõla jüü, kõlab kui nagu raha ja rikkus ja küllus. Ja kui kõige tardam see, et meie teeme Hiina uuast üritus juba, nüüd juba peaaegu paarkümend aastat ja kõik esitame oma soove ja loobume ta vanast halvast ja siin on juba nagu soovitus, et pärast soote soovide esitamist ei tohi enam midagi lõhkuda. Käristada, lõigata, ei tohi ropendada, väga raske. Kui kaua? No, see õhtu. Kuni magamine, aga inimesel on pidevalt eksivad ja siis ongi see, et nagu, et lähed pärast sööma, ei tohi nuuaga lõigata. Või isegi selline lõgu inimetub, et ma läksin koju ja mul oli vaja, tahtsin sitrunit. Kuidas ma saan katkida ja pigistada? Andsin naabri ukse kella. Läsin lahti lõigata. Tegelikult see tore ju. Inime läheb nii selle sisse. Sa pead olema nii selle sees olema kohal. Aga on kalasöömine, vahet pole miskuse kalasöömine. Või seegi, et panna laua peale suur kaus, kus on hästi erinev mandarinid, õunad, pähklid, küpsid. Rohkus, küllus. Mul on kõike nagu küllalt.
et seda peetakse hästi-hästi, et draakonik armastabki on palju. Ja kullast riided selga. Ja ikka ja särade ja kõik see... Kullast või punased? Punane on ka selline... Jah, roheline ka muidugi. Selline pidutsemise või selline värv. Mina on sellest roheline. Aga roheline, punane, kuldne ja kõik see sobib. Ja. Aga just, et kärtsu ja mürtsuga ikkagi. Ja. Tundub, et teil tuleb suur tähistamine. Meil tuleb suur tähistamine. Meil on 100 inimest, kellega me koos. Meil on 7 korda see aasta lausa tähistamine üle Eesti. Üle Eesti me teeme seda, jah. Jah, 18 aastat. Kokku tuleb 4-4 inimesi. Ja teie kodulehelt siis on kõik kava olemas, kus te kõik... 3 tundi me siis teeme kõik sellised vajalikud sammud läbi seal, et mis on vaja, et plaan saaks paika ja seremoniaalsus ja kõik see pool on olemas, et siis kõigi see aasta tuleks võimalikult edukas. Ma jah, kui üksi kodus, siis ka oma sünnipäeval alati teie kõva lärmi hüppa ja karju ja et siis hakkab paremini hakkab see aasta järgmine päev magaterve päev. Pärast pidud, suur pidutsemist peab magada. Just. See on õige. Loogiline ju. Loogiline on ju. Nii ongi. Suurepärane Siret ja no issand, ma ei tahaks öelda teile nüüd nägemist ja näeme aasta pärast. See tundub nagu nii... Ja see läheb viuh. See läheb kiiremini. Draakoni aasta on lühem kui ja, oli, ta oli nüüd see ta on lühem, ta algab iljem, eks ole, ta on lühem, ta on hästi kiire. Oi, nii et see draakoni aasta lõpeb. Varsti me juba näeme. 28. jaanuar on lõpeb ära juba, nii et 29 on madu juba. Kõiks, on juba madu kõlab veel õudsumalt. Miks madu? Tema on väga rahuna. Selge. Aga miljon tänu teile tulemast jällegi ja näete, nüüd ma sain eelmisel aastal sellise toreda vidina, mis on eelmise aasta siis puuduta mind saates, kui me rääkisime. Ma 10. peaks selle nüüd asendama. Aha, nüüd ma sain siis draakoni, väga tore. Ja selle, mis ma selle vanaga teen, siis panen lihtsalt... Saata pensionile, jah? Või arhiveerida või kui on oma isiklik ladu. Aga kui nüüd tuleb järgmine kord see jänese aasta, siis võib selle uuesti võtta. Ja peaks ära puhastama ikkagi. Energeetiliselt ära puhastama. Ma olen seda niimoodi õõrunud, kui jänes näeb välja nagu kuld juba. Mina ütlen ka, et õppige lahti laskma. Aitäh ja läheb oma tööd. Aha, jah. Ta on nii ilus. Nüüd ma hakkan siis draakonit hõõruma. Näed, siin on vaja kõvasti hõõruda, siin ta on natuke tumedat värvi. Et aitäh ja noh, usume nendest asjadesse või mitte, aga mingil momentil, kui sul on selline ärev hetk, siis on küll hea midagi mudida. Et ei ole need asjad nii taevast võetud ühti, ütleme nii. Ja sina oled ka rõõmus ja häppi. Jah, nii taevast võetud ikka. Kõik on tähtede järgi. Ja näed, rahakotti peaks panema ka selle siis sel ka 10. Ja. Thank you. Ja mulle paluks 2. Jaa, palun. Raha valmus pisio. Sest mina olen selline inimene, kes siis paneb. Mul on see ka täiesti olemas. Üks on rahakotis ja teise ma olen pannud kohe esikus. Mul on see peegli vahe. Mul on omad asjad. Ajad. Selge, aga selleks korraks siis kõik ja uute kohtumisteni. Kohtume. Ja teile ka meeletult seda draakoni aastat. Ja kohtume siis järgmisel nädalal.